Talofa lava o tala fou mai le siufofoga o le laumua i Wellington mo lenei taeao, aso 5 o Fepuari 2025. E faitau afe matua mai fafo ua malaga mai a latou fanau i Niu Sila, ae o lo o faatalitali pea ni tala lata mai e uiga i a latou talosaga mo pepa nofo mau. Ma o isi o lo o faamoemoe e vave maua mai tali i se visa e asiasi ma umi ai ona nonofo i nei ma o latou aiga. E silia ma le 10,000 aiga ua malaga mai, ua tuuina atu talosaga e fai ma sui o le toatasi mai i matua uma e toalua ia e i ai i se se'i e tai-3 masina ma fai. Afai e laki le se'i, e mafai ona talosaga mo le nofo mau i Niu Sila. Peitai, na taua i le sooupu mo femalagaaiga a le Pati a le Green, Ricardo Menendez March, i le Komiti Suesue a le Palemene i le vaiaso talu ai, o nisi o matua i fafo atu o Niu Sila ua agai ina matutua ma ua lē toe mafai ona malaga mai. O nisi foi ua maliliu a o faatalitali tali o a latou talosaga. Na faaalia manino i le Ofisa o Femalagaaiga latou te le iloa le aofaiga o tagata ua maliliu talu mai le 2016 ina ua amata faataatia mai lea polisi. Saunoa foi March, ua vave ona matutua matua matutua ma ua tau le gafatia ona faatalitali mo le se'i. E lua faalapotopotoga po o charities o lo o talosagaina le Malo ina ia fesoasoani i tagata ua penisione, lea o lo o tauivi ma le totogiina o a latou fale nofo mau totogi po o rents. Na maua i suesuega a le University o Massey, e oo atu i le $564.25 le tupe faaalu a le tagata penisione i le vaiaso i isi itumalo, $687.84 tupe faaalu a isi tagata penisione i isi itumalo e taugata fale nofo mau totogi. O le penisione mo i latou o lo o nonofo taitoatasi sa $519.47 i le vaiaso, o lona uiga e masani ona sili atu tupe faaalu nai lo o le tupe e maua i le vaiaso. Ua valaau le Age Concern i le Malo ina ia faia se siitaga i penisione a le aumatutua, pe faia foi nisi taiala mo fale nofo mau totogi. Faaalia e Jan Little o Wairoa, e le itiiti ifo ma le toalima tagata matutua e asia lona ofisa mo se fesoasoani i vaiaso taitasi, ma o se faanoanoaga tele lea mo Niu Sila ona o tagata ia na malolosi e faigaluega lea o lo o feagai ma le tele o faafitauli i le lē gafatia o le tau o le soifuaga i le taimi nei. Ua faailoa manino e le Malo, e le o i ai se fuafuaga e faia ai ni taiala fou mo fale nofo mau totogi o tagata penisione pei ona lipotia e le One News. I se saunoaga a le Minisita o Fale Chris Bishop i le aso ananafi, na ia faaalia ai o lo o vaavaai le Malo e faatau atu fale e tusa ma le 200 a le kaiga ora, ma e tusa ma le $2 miliona tālā le tau o fale, pei ona saunoa ai Bishop i le tatalaga o fuafuaga fou mo fale a le Malo po o social housing. O ia fuafuaga e aofia ai le faatau o le tusa ma le 900 o fale tuai i tausaga taitasi, a o fausia ai pea fale fou ina ia aua ne i faaitiitia fale o le Malo i itumalo. Faaalia e Bishop, o le tupe e maua mai i le faatauina o fale, o le a toe faaaoga e faalelei ai isi fale ma meatotino a le kaiga ora. E toatele tagata Niu Sila e le o fiafia i o latou olaga po o soifuaga o aso uma, e pei ona maua i se suesuega fou. O faamaumauga fou o suesuega na tuuina mai e le Quality of Life Project, na maua ai o le 77% o tagata Niu Sila na lagona le fiafia i le sologa lelei o o latou olaga o aso uma, faaitiitia mai le 83% na i ai i le 2022 ma le 87% i le 2020. O lea suesuega na galulue faatasi ai Pulega a Nuu a Aukilani, Hamiltone, Tauranga, le Hutt City, Wellingtone, Kalaiestete ma Dunedin, faatasi ai ma le Waikato Regional Council. E ui ina toalaiti tagata na fiafia e uiga i le tulaga lelei o o latou olaga, ae sili atu le lagona e pei ua faaleleia pe a faatusatusa i tausaga ua mavae. O mafuaaga o lo o fua ai tali a le toatele, e faatatau lea i o latou soifua maloloina ma le manuia i le tamaoaiga. Toatele ua i ai a latou teugatupe, faaitiitia aitalafu, fai a latou paaga, ma ua lagona le lelei ma le faaleleia o le soifua maloloina o le mafaufau po o le mental health. O lea suesuega e tailua tausaga ma faataunuuina, o le 2026 le isi suesuega pei ona lipotia e le Leitio Niu Sila. Ua lata i le 4 tausaga sosoo o maualuga pea le numera o tagata e leai ni galuega i Niu Sila, ma o lo o faamauina i numera aloaia e atagia mai ai le paū o le tamaoaiga o lo o maua mai le maketi o galuega ma telegese ai le siitaga o totogi. O gaioiga a le aufaipisinisi e faatatau i le maualuga o le numera o tagata e leai ni galuega, e i le 5.1% i le 3 masina e oo mai ia Tesema, mai le 4.8% i le kuata o le tausaga talu ai. O le afa lona lua o le tausaga talu ai na vaaia ai le faitau afe o tagata ua leai ni galuega, mai i le toe faatulagaga o galuega a ofisa ma Matagaluega a le Malo. O le tala faatatau i le tamaoaiga mai i galuega, ua maumau le 30,000 o galuega po o matafaioi i le tausaga talu ai, ae ua sili atu ma le 20% le maualalo o avanoa faigaluega o lo o faalauiloa nai lo o le tausaga talu ai. O le aso ananafi na faafeiloai aloaia ai le tupu o Māori, Kuini Nā Waihono i te pō, i lana uluai asiasiga i Waitangi, talu ona avea ma tupu o Māori. Sa auai atu i ai sui o le Pasefika, o iwi eseese, ma le Vaega Faaupufai a Māori. O le taimi lenei i le tausaga talu ai, na asiasi atu ai lona tamā o Kingi Tuheitia Pōtatau Te Wherowhero le Fitu. O le taunuu atu o Kuini Nā Waihono i te pō i Waitangi, na faafiafiaina ai le toatele o tagata, na fia vaai ma molimauina lana asiasiga muamua. Sa faafeiloai aloaia o ia ma isi malo faaaloalogia i se haka pōfiri a Māori. Ua talosagaina e le Wellington Water se 37.5 miliona tālā e faaopoopo mai le Pulega a Nuu a Welingtone i le isi 3 tausaga o lumanai e fesoasoani i le toe suiga o paipa o lo o liki ma faaleleia atili ai le latou auaunaga. I se fonotaga i le aoauli o le Aso Lua, na faaalia ai e le Pule Sili o le Wellington Water, Pat Dowertree, le mafuaaga saa ua moomia ai lea vaegatupe, ma ua ia uunaia le pulega a nuu ina ia vave faia se faaiuga. Na ia auiliiliina le tau e faatupe ai galuega a le Wellington Water, e aofia ai suiga o fausaga ma isi galuega, sui konekarate tumau e 30 ma faaleleia ana tekonolosi. Na ioeina e Dowertree tuuaiga a le pulega a nuu faasaga i le latou auaunaga, e faapea ua faalagolago tele le Wellington Water i konekarate mo galuega. Faaalia e Dowertree o auiliiliga e uiga i nisi o vaega o vai i totonu o le laumua e le o vaaia e le Wellington Water, ae o lo o vaaia e a latou konekarate e pei o le Fulton Hogan ma isi, ma o lo o ia i latou faamatalaga uma o le Pulega o Aseta. I totonu o le paketi a le Wellington Water, e moomia se $5 miliona tālā faaopoopo mo lana tala faatatau o galuega e faaopoopo i luga o le $61 miliona tālā na tuuina atu i ai i le tausaga talu ai. O lo o galulue le au tinei mu e tautape se mu tele i Captain Springs Road i Onehunga i le taeao nei. Ma e silia ma le 30 mita le maualuga pei ona faamauina i lipoti a le Leitio Niu Sila. E tusa ma le 50 mita le eleele ua sosolo i ai le mu pei ona lipotia e le Leitio Niu Sila i le taeao nei. I taaloga, o lo o sauni se alii mai le vaega aua Niu Sila, Major David Edgar, e aau i le Foveaux Strait i le faaiuga o lenei vaiaso, ma na ia taua e le o popole tele i malie. E na o le 15 tagata ua mafai ona aau i le 28 kilomita mai i Stewart Island agai i le pito i lalo o le motu i Saute. O Major David Edgar o lo o nofo i Blenheim, ma o lo o faamoemoe e avea o ia ma tagata lona 16 e aau i lea ogasami. 52 tausaga le matua o le alii, sa alu i tauvaga aau e saili tupe ai mo tamaiti dyslexic po o tamaiti e le mafai ona faitau ma sipela upu. O le aso 7 o Fepuari lona faamoemoe, ma o lo o naunau ina ia aau mai le 8 i le 10 itulā pei ona lipotia. Tala fou ia mai le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le taeao.